Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "سيأتي زمان على أمتي يحبون خمسا وينسون خمسا." Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki lain bebase niki, jemaah, bahwa lemaq jan dateng sopoq zaman oleq umat, kebasen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka mencintai lima perkara dan melupakan lima perkara. Berarti lima perkara niki isiq cintai, kemudian lima perkara isiq lupa. Haq pedembeq basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "يحبون الدنيا." Mereka cinta kepada dunia. Maraq tiang pelungguh mangkin niki sanget siq cinta oleq dunia. Coba dineng mangkin niki, jemaah, cinta ndeq oleq dunia niki? Ndeq bani kene cinta niki. Nggih, selapuqan cinta pada hakikat niki, jemaah. Nggih. Kemudian, "وينسون العقبى." Ampun lupaq pade oleq akhirat. Nggih. Seolah-olah dengan oleq zaman mangkin niki, jemaah, ndeq jaq selapuqan sang mungkin penoq maq niki termasuk tiang niki. Bahwa siq cinta oleq dunia niki sampai-sampai lupaq oleq negeri akhirat. Seolah-olah entan ngindeng niki, seolah-olah njan irup oleq dunia niki seeraq-eraq. Perasaq-rasaq njaq ndeq njaq mate iraq. Nggih. Sebab mangkin niki perasaq-rasaq tiang pelungguh niki jam belo be umur. Tah. Lamun tengat batur te niki, jemaah, perasaq-rasaq belo ambe umur tiang pelungguh ngaje batur. Maraq niki. Batur beh julu mate tiang pelungguh lemaqan. Maq niki entan berangen niki. Lupaq entan negeri akhirat niki, sehingga napi terjadi niki, jemaah, merase dengan niki adalah jang kekel oleq dunia niki, ampun lupaq negeri akhirat. Napi terjadi niki? Saq terjadi adalah lamun urusan dunia niki, jemaah, ndeqn ase waktu tetep boyaq niki. Ndeqn ase lelah niki tetep nuam berusahe. Coba mengenai ibadah, mengenai pengajian niki, jemaah, demen sembahyang doang saq bilang jelo 5 menit misal niki, wah, keberat irap niki. Dem bau beloan isin be ayat imam niki, jemaah, wah, ngerumun dalem angen. Mesaq niki paling solah suare ntie. Ha, nggih, ngerumunan te imam dalem angen niki, jemaah, dem bau beloan sekecet. Nah, niki ndeqman malik niki demen pengajian niki, jemaah. Hobaq nyeken bedagang oleq peken niki misal, jemaah, oh, jigah. Anen telet doang sekeq bawang ase ente niki. Misal niki, siq jage. Nggih, nem bau. Nggih, mane-mane tolang sebien wae tebait ase ente doang. Siq telitin oleq peken niki. Laguq oleq pengajian jaq ngangguq niki. Nggih, tirem. Coba, subhanallah. Waq maraq entan oleq peken niki entan yang kanggo jaq kelolosan napi isin pengajian niki mule entan te niki. Nggih, laguq oleq peken maraq atur tiang baruq niki nem bau niki. Oleq bangket demikian juga, nggih. Sekeq kedit nyontluk langsung siuq, ase ente doang sekeq kedit niki. Nggih. Coba pengajian niki, apalagi saq girang meselanggah-langgah oleq teken-teken niki ya. Oh, wah niki jelap, wah niki mesare. Nggih. Kadenet beselanggah juluq mangkin niki joqan langan teken. Nggih. Niniq saq serius entan te ibadah maraq entan te serius tat boyaq dunia niki, jemaah. Nggih. Lamun tame waktu misal maraq tiang pelungguh niki, jemaah, demen tame waktu baun baresan niki. Baresan, beq baresan, baresan maraq niki. Nggih, apalagi joq julun TV taoq niki, wah baresan. Ha, niki. Laguq papah bareh misal niki, jemaah, araq dengan belanje, jemaah, nem bau baresan niki. Langsung ketuan napi dibeli. Ngene maq niki. Nggih, subhanallah. Nah, niki adalah lamun perkare dunia niki, jemaah, nem bau keliwatan, laguq lamun perkare akhirat niki isin lupaq. Padahal taoq jaq kekel lemaq niki, jemaah, adalah oleq akhirat. Iman dengan niki kekel oleq surge atau yang kekel oleq nerake, wal iyadzu billah. Semakin bagus derajat tiang pelungguh di sisi Allah Subhanahu wa Taala, semakin bagus juga derajat eraq oleq surge, jemaah. Coba dineng mangkin niki, jemaah, paling-paling pire jaq umur niki, jemaah? Jari rumate doang selapuqan niki, jemaah. Lantong tiang jaq taru mate masih nike. Laguq mudah-mudahan panjang umur tu nike nggih. Laguq berembe-rembe kebelo umur, tegamaq nike jamaah nike tutuq doang nike. Nggih. Sementare perjalanan derike oleq akhirat tetep dait suruhan oleq pengajian, ie belo gati cerite oleq derike. Nggih, oneq oleq derike jamaah dagaq menu ndeq tuah bae jaq pade kewah-kewah jaq kumpulan sangu maraq nike. Seolah-olah irap tie cukup bae irap te nike jamaah. Nggih, coba de demen lumbar jok luar daerah nike jamaah mbe de ributan kaputan, kupi, gule nike. Nggih. Bis bandara niki isi kakenan doang niki, keloran doang isi niki, ne bau kurangan sangun. Mbe lumbar niki papuq, jajok Jawe. Nggih. Selapuq ributan niki. Coba jan musapir tipaq negeri akhirat niki, ndeq nuah ributan niki. Pire kelueq ibadah saq wah gawe maq niki. Rajin kendeq sembahyang, rajin kendeq ngaji, maraq niki selamet kendeq berembe ruang perjalanan ndeq ketaon lemaq. Jarang berpikir maraq niki jemaah. Nggih. Nah, nikilah ruan leq zaman tiang pelungguh niki termasuk taoq nike mereka cinta kepada dunia dan mereka lupa kepada negeri akhirat. Coba lamun besedekah niki jemaah, nggih. Besedekah jaq, oh, berat irap besedekah nike. Nggih, mane-mane 10.000 lamun besedekah berat irap ate nike. Mikir semendaq nike. Mot mikir juluq momot juluq nike. Kemudian mangkin jemaah, misal nike. Lamun jaq beli bakso 10.000 ndeq duah ngindeng. Nggih. Ndeq duah jaq ngindeng atau ie beli pakaian saq mahel-mahel lagi 100.000, 200.000 nike, ie deang irap sugul nike. Bahkan gumane lumbar peken nike. Nggih, kadang-kadang atusan ribu siq belanje nike, ndeq uah weq deang, ndeq uah berat-berat irap nike. Laguq papah naraq dengan ening sedekah niki jemaah 5.000 doang, nah, 2.000 be araq meh. Oh, ni maq niki, ngindeng nike. Padahal niki napi saq bing tipaq fakir miskin atau anak yatim niki jemaah, nenten jaq bis jan dait eraq oleq akhirat, ie jaq ndot, ie jaq kance, ane niki nerimaq pebeleqan siq napi siq sedekahan niki dait. Niki padahal pada hakikat niki tekiriman. Oleh karena niki araq seorang sahabat lamun araq dengan lite ening sedekah jok gedeng niki langsung sambut. "Selamat datang, oh, terima kasih banyak." Side niki jaq joang ke bekal ke menuju akhirat. Tu ni pun langsung bing niki deang niki. Nggih, oleh karena niki ndeq tegati jaq pelit-pelit untuk bersedekah niki jemaah. Kemudian lamun de sampun bersedekah niki jemaah, ndeq tegirang yur-yur tutu taoq sedekah de niki gugur karingan niki. Nggih, teduq debeq niki wah. Nggih. Terutama sedekah saru. Nggih, ie bagus niki sedekah saru niki. Napi bentuk sedekah saru misal, ndeq dase ndiq separuh besedekah ibu-ibu. Nggih. Girang de pade gawe sedekah saru laguq ndeq dase ndiq de nike. Mbe ruen conton, dateng dengan betemue ampun sedohan teh niki adalah sedekah masih tipaq temue. Nggih. Nah, niki sedekah luar biasa sebenarne niki jemaah, ie kembe. Ndeq naraq perekengan lemaq niki, kemudian terus ikhlas tuah girang ceritaan jok tetangge de nike. Nggih, insyaallah niki mungkin kemungkinan besar niki untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dateng temue misal niki, koloqan de sedaq niki, besedekah de masih aran niki jemaah. Nggih. Kemudian, "Wa yuhibbuna ad-dur, fayashtaghiluna bi zinatiha." Mereka mencintai dur. Nggih, napi kenen dur nike? Napi kenen? Nenten jaq Durrahman kenen nike, nggih. Dur makna niki adalah dar. Dar niki rumah. Mereka cinta dengan rumahnya dan mereka disibukkan untuk menghiasi rumahnya. Nggih, coba mangkin niki lamun bangun bale, ya Allah, bekeramik kenoa, sampai-sampai tembok bekeramik oleq zaman mangkin niki jemaah. Bagus entan hias. Baruq sebulan taoqan bale niki langsung tejemput siq malaikat Izrail. Coba niki jemaah, araq separuh maraq niki. Semeton jari nun selesai jari balen saq solah nike, nun tejemput nike. Wah kedong pesenan tiket enggaq nengkah nike, tejemput jari. Padahal siq api kentam piaq bale nike. Nggih, kenjulu kemalem idong teindeng idong terunguq. Nggih, seolah-olah jaq ndot oleq bale nike seeraq-eraq ndeq jaq meninggal dunia. Isin irap, irap ndiq nike. Ie base niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa yuhibbuna ad-dur." Mereka cinta kepada rumah-rumah mereka. Base ulama, "Fayashtaghiluna bi zinatiha." Mereka sibuk dengan menghiasi rumah-rumahnya tersebut. Wa yansawnal qubur. Sementara mereka lupa akan kubur. Nggih. Ndeq uwah jaq inget kubur nike, jemaah. Sementara ie jaq perlu tehias kubur nike, jemaah, sehingga ie betahan tendot dalem kubur daripada jaq ndot oleh baun dunie nike. Ini kadang-kadang sampai kiamat lemaq nike. Jari ndot dalem kubur. Ie tu aneh niki manusie niki, termasuk tiang niki, jemaah. Lamun masalah taoq ndot saq seeraq-eraq, dalem artian taoq ndot saq ngoneq jaq niki, jemaah, ndeq tuah putih indeng. Laguq lamun taoq ndot saq semendaq niki bagus gati entan te indeng niki. Nembe batur niki solahan balen misal, mele ndite nurutan dengan saq sere solahan maraq niki. Padahal niki taoq jaq ngoneq ndot niki, jemaah, adalah ketika berada di dalam kubur. Berembe ruen de galak niki, jemaah. Ampoq penenteng de niki terus tetutup niki. Nggih, demah bis sembok niki, innalillah, temeniq keringan terus niki. Nggih. Terus napi jarin saat niki, bangke wah jarin de niki. Bangke wah jarin kah naq dengan baniq de. Laeq bain de sediwe doan boyaq papuq. Emang jari mayit engkah baniq papuq rum pocong terus engat si kanak-kanak niki karingan. Dengan pelungguh niki, jemaah, engkah de tebaniq karingan. Nggih. Awak bani de niki bekapongan kance mayit niki. Jangke de tirem bani de niki kemalem. Bani de bani niki. Nggih, berembe-rembe ketunah de. Tetunah disiq semame de misal ulum tuah meninggal dunie, bani beq semame de karingan terus. Aruan de tekuburan. Tunah de semame disiq pelungguh, jemaah, de meninggal dunie semame de bani baiq ndot tunggu sereq-ereq nike. Tangis jaq nangis, laguq suruq areq masih ndeq de bani maraq nike. Nggih, engkah ne araq harge tuh karingan niki. Nggih, tande dia meninggal dunia. Iya, toaq lah niki. Nah, niki sebagai tande-tande bahwa jan aru mendekat malaikat Izrail niki. Nggih, lalu mudah-mudahan panjang umur dan niki kesehatan niki, jemaah. Berembe entan pade lupaq kubur, basen ulama, ay yatrukunal amal litanwiriha. Mereka meninggalkan amal untuk memberikan cahaya kepada kuburnya. Mereka meninggalkan amal, lupaq beramal, sangun oleh kubur, adeq saq bercahaya jarin kubur niki, jemaah. Nggih, mangkin doang yang pelot dile, jemaah, pun ujan teker misal niki, jemaah, ampun kemalem malik ujan angin niki. Dakaq meni kepenoq kance de takut de, jemaah. Teromboq siq lindur bearaq 5 menit misal niki, jemaah, malik. Nggih. Engkah de pade saling inget karingan terus. Nggih. Selapuqan tuah tipat langsung luah. Deh, dakaq meni entan de nyurah deriki ngaji-ngaji bol lindur sekediq bilin tuah tiang siq pelungguh nike. Nggih. Engkah dinget de karingan nike. Saq mule baruq sakit naen, misal leman turas tuan demakeng, misal maq nike, jemaah, nu lindur langsung seger pelai terus nike, lupaq te sakit nike. Baru sekedar lindur leq dunie niki, jemaah. Apalagi kubur tu tekosak misal siq malaikat niki, jemaah, mbe lumbar pelai karingan terus. Ndeq naraq niki, jemaah. Oleh karena niki, jemaah, adeq tetep bae jaq inget kubur niki. Dalam artian berembe entan nadahan mangkin niki, jemaah, adeq saq bercahaya kubur, terang kubur, bagus, denes kubur, maraq entan pade hiasin kamar de nike. Nggih, lamun bagus kubur nike maiq irap karingan oleh derike terus. Ampun bukaan lawang surge, ampun serioq andang surge karingan, ampun lupaq irap segale macem terus niki, jemaah. Lamun de selamet laguq nike. Nggih, laguq lamun de selamet jaq uli naq tadah niki, jemaah. Kemudian niki, jemaah, tiang was-was kelanjutan pengajian niki araq bae saq dongaq-dongaq jam duluan niki. Nggih. Ya, sampun ngebang Ustaz Sazali niki. Oh, ngebang niki. Niki was-was. Gak pelinggih base niki kalau araq ya kan dongaq-dongaq jam leq niki tuh, jam niki sekitar niki ruan niki nyerere nggih. Kemudian niki, jemaah, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa yuhibbunal mal," mereka cinta kepada harta benda. "Fayashtaghiluna bi jam'ihi," basen ulama. Yaitu kemudian mereka sibuk untuk mengumpulkan harta benda niki. Ia terjadi oleh zaman, suatu zaman, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maraq zaman tiang pelungguh saq mangkin niki sibuk. Napi sibukan? Kumpulan harta benda. Dan bahkan saq terjadi oleq zaman mangkin niki jemaah, sebagian ndeq japaq selapuq niki jemaah, sampe-sampe dengan sekolahan bije jarin oleq zaman mangkin niki engkahan sekolahan adeq niat mauq ilmu. Napi niat? Lemaq adeqn jadi semeniq, araq toq begawean. Napi kenen? Araq taoqn mauq kepeng benang kenen niki. Nggih. Engkah murni niat maraq zaman laeq. Lamun zaman laeq niki adeqn saq jari dengan berilmu, adeqn tao jauq endi gamaq anak, maraq niki. Nggih. Lamun mangkin niki mbe sekolahan tiki bijen. Oh, lemaq adeqn saq jari semeniq. Lamun jari semeniq napi kenen niki jemaah, adeqn saq penoq kepeng niki kenen niki. Ie terjadi. Tetuan maraq base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa yuhibbunal mal." Mereka cinta kepada harta benda dan mereka sibuk untuk mengumpulkan harta benda niki, sibuk kendoan niki. Nggih. Coba mangkin lamun leq peken niki jemaah, ndeqman subuh doang banin telampaq jok peken niki. Tetu nantun ndeq niki jemaah, nggih. Tu, bani. Laguq papah sembahyang tahajud ja jemaah ya arwah niki nggih. Berat ira. Lamun niki dendet baik kelolaan alarm niki, nggih. Wah, pengasaq endiq tuh niki. Terlambat sekediq siliq de semamen, make ndeq duduk. Oh, ne karingan terus niki. Coba papah sembahyang tahajud ndeq duduk semamen, untung ndeq duduk ka lelah kubian. Oh, ne terus karingan niki. Niki mengenai harta benda niki mereka sangat cinta. Kemudian, wa yansaunal hisab, dan mereka lupa perhitungan, lupa endiq jantan tehisab eraq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti segale sesuatu nikmat saq terimaq dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki jemaah jaq teitung, jaq tehisab satu persatu. Penenteng de, taun de berembok, taun de lampaq niki, taun de besuap niki. Nggih, segale macem niki adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaq ente perhitungan doang sopoq-sopoq niki. Ndeq naraq jaq keliwatan niki jemaah. Nggih, misalne beduwen harte bende, berarti ngoneqan tehisab niki sere penoq harte bende dengan sere ngoneq, ngoneq tehisab eraq jelo akhirat niki. Ya Allah, taker kelelah dengan teh niki tehisab niki jemaah. Nggih. Mangkin doang teurus siq batur ngoneqan kapendaq te niki jemaah. Nggih. Apalagi niki mendetil, ndeq naraq keliwatan sopoq-sopoq niki. Pelungguh niki tebing de pageran mbe tipaq makan congang jarin mate-mate, niki misal niki, laun ndeq naraq insyaallah maraq niki. Nggih, dalam artian segale macem nikmat ican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenaq ndeq tokolan nikmat niki. Nggih, lamun ndeq kenaq niki saq bahaye, lamun kenaq niki seren teromboq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay yaghfaluna an hisabillahi ta'ala iyahum. Bahasan ulama, mereka lalai daripada hisab Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada mereka. Fa innal mala halaluhu hisabun wa haramuhu iqabun. Karena sesungguhnya harta benda niki yang halalnya adalah dihisab, yang haramnya adalah disiksa. Berarti lamun bedoe harte bende saq halal, eraq jaq tehisab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kepemilikan niki. Lamun tebedoe harte bende saq haram, berarti dengan niki eraq jaq tesiksa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena niki jemaah, lamun teican nikmat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden saq tao-tao baik bersyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, wallahu a'lam bissawab. Ndeqman jaq tutuq niki jamaah niki nggih. Laguq tiang maru angen lamun ke tiang ingat nongaq niki nggih. Ya, niki baik tiang niki jamaah nggih. Kita ngaji niki nggih. Yang penting mangkin niki ampoq diinget haq baruq niki jamaah. Mudah-mudahan bau siq pada amalan niki jamaah nggih. Pada enten pirengan basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampi saq basen ulama niki, mudah-mudahan ndeq bau baik siq pada amalan niki jamaah. Mudah-mudahan bermanfaat, dakan jaq sekediq laguq bermanfaat daripada jaq penoq laguq kari-arin maraq niki nggih. Mudah-mudahan siq tiang pelungguh teican kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, umur yang panjang, penuh barakah dan penuh manfaat. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh teican istiqamah, taufik, hidayah dan inayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan maraq entan tekumpulan mangkin niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh Masjid Mekah niki, mudah-mudahan tiang pelungguh niki tekumpulan eraq oleh surga niki jamaah bareng-bareng niki biidnillah. dan dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.